Gadewch i ni weddio. Diolch yn ei ti unwaith eto Dduw am y fraint o gael dod ger dy fron. I ni'n cyflwyno'n amser i ddofal di ac yn gofyn i ti ddod lawr i'n plith i nerthu ni ac yn harwen ni yn ein heddoliad. Bendithio ni'n awr diogela ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na baned drws nesaf yn y neuadd. Fydd y hoedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Wrth i ni gymryd y casgliad gan i tra'r ein heistedd Emyn Rhif 5, Molianaf enw'r tad o'r nef am waredigaeth ddrud. Emyn Rhif 5 gen i aros ar ein heistedd. Yn darlleniad o'r Efengyl yn ôl Ioan, yr 20ad bennod. Ioan, yr 20ad bennod, ac yn dechrau darllen yn adnod 24. Ioan 20, adnod 24. Eithir Thomas, un o'r 12, yr hwn a elwyr didymus, nid oedd gyda hwynt pan ddaeth yr Iesu, y disgyblion eraill gan hynny a ddywedasant wrtho, ni a welsom yr arglwydd yn te ddywedodd wrthynt, ond i chaf weled yn ei ddwylo ef ôl yr hoelion, a dod i fy mis yn ôl yr hoelion, a dod i fy llaw yn ei yslys ef, ni chreda fi. Wedi 8 niwnod dro chefn, yr oedd ei ddisgyblion ef i mewn, a Thomas gyda hwynt yn ar Iesu a ddaeth ar drysau ein geied ac y safodd yn y canol ac y ddywedodd tangnefedd i chwi. Wedi hynny dywedodd e fe wrth Thomas, moes yma dy fys, a gwel fy nwylo ac estyn dy law a dod yn fystlys ac na fydd anghredadyn ond credadyn. Thomas atebodd ac y ddywedodd wrtho, fy arglwydd am Duw. Yr Iesu a ddywedodd wrtho, am i ti fy ngweled Thomas, y credaist, bendigedig yw'r rhai ni welsant ac y gredasant. A llawer hefyd o arwyddion eraill a wnaeth yr Iesu yng ngwydd ei ddisgyblion, yr rhai nid ydynt ysgrifenedig yn y llyfr hwn, eithir y pethau hyn a sgrifennwyd, fel y credo chwi mai yr Iesu yw Crist, mab Duw, a chan gredu y caffoch fywyd yn ei enw ef. Bydd y bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Ni'n diolch i ti unwaith eto Dduw am y fraint o gael dod ger dy fron ac yn diolch am yr rhyddid sydd ar gael i bechaduriaid fel ni i gael dod i dy bresenoldeb i dorseddfainc sydd yn orseddfainc o ras ac yn gallu dod yn llawn hyder yn gwybod bod na groeso a gwrandawiad gan ein bod yn dod fel dy blant trwy heiddiannau dy fab yr arglwydd Iesu Grist trwy'r cyfan a wnaeth yn ein lle i ni yn gallu dod a sefyll wrth flaen yn dod â'n mawl a'n deisyfiadau ger dy fron. Ni yn diolch i ti am yr Efengyl sanctaidd am ffordd iach awdwriaeth, bod yna
y ffordd wedi ddarparu. I ni yn diolch i ti am yr cyfnod hynny o Dduw i ti agor llygaid ein henaid mwyn i ni weld ein hangen am waredwr. Ac o Dduw, i ni yn diolch am dod â ni a droed y groes ac a gweld yr hyn a wnaeth yr arglwydd Iesu Grist yno ar y groes yn ein lle, ac ymerodd ein cosb yn ein lle. Ac felly ni'n diolch i ti o Dduw. I ni'n diolch yn bod yn gallu dod yn hyderus gan i'r arglwydd Iesu atgyfodi o'r bedd yn fuddugoliaethus. Ac o Dduw, y fath hyder felly sydd gan y Cristion, ein bod yn dod yn enw'r arglwydd Iesu Grist, ei fod yn awr yn y nefoedd, yn eiriol trosom. I ni yn gweddio felly o Dduw, y bydde di yn trigarhau o'r newydd y tuag atom, yn dod lawr i'n plith, yn ein helpu ni o Dduw, i ni mor aml yn ffeindio'r pethau lleiaf yn gallu'n digaloni ni'n tynnu ni lawr, i peri am heion i ddod i fewn. Mae'r un drwg yn gallu sibrwd mor hwydd, mor gyflym, ac yna o Dduw i ni dechrau cwestiynu ac amen hunan. O Dduw, i ni'n gofyn i ti fadde ni am ei wrando ar ei sybrydion. I ni'n gofyn ti fadde ni am yr temptasiynau ni'n ildio mor gyflym. I ni'n gweddio Dduw y bydde di yn ein cyffroi ni, yn ein deffro ni. Fel dy blant hyd yn oed o'r trwmgws gen i wedi syrthio iddi. Y bydde di'n peri ein bod ni yn sefyll yn gadarn. Ac o Dduw, y byddwn ni yn gallu dangos i'r rhai o'n cwmpas ni'n bod wedi bod yn dy gwmni di, yn dy bresenoldeb di. Gad i bobl sydd yn mynd heibio fod yn ymwybodol ein bod ni yma yn llawenhau ac yn canu dy glodydd, yn diolch i ti am yr efengil sanctaidd. O Dduw, i ni yn gweddio, bydde ti'n helpu ni i fod yn rai yr wyt ti am ni fod. Madde ni o Dduw, nad yw hyn yn wir mor aml, ond helpa ni hyd yn oed yn ystod yr oedfa hon, i ddod yn agos i'r fan, yr wyt ti yn dymuno ni fod, a byddwn ni'n gwybod ac yn profi'r cyffyrddiad hynny o ddifri, a bydde di yn ein cyffwr ni, a bydde di yn peri'n celonau ni lamu o ddi fewn. Y bydd na lawenydd, na ellir i ddisgrifio, na ellir i rhoi mewn geiriau o Dduw. I ni'n diolch am yr emynau sydd gennym, a'r profiadau mae dyweision wedi gael wrth iddynt gyfansoddi'r emynau yma, dan darweiniad di ac yn gweddio o Dduw, a am cyffyrddiadau tebyg, ond nid oes gair mewn emyn erioed wedi gallu disgrifio y pethau hyn yn llawn, ond yn gweddio o Dduw y bydde di'n helpu ni i brofi, a byddwn ni'n cael cyffyrddiad o'r nef hyd yn oed yn ein plith ni. Teir lawr o Dduw, i ni'n gweddio am dywalliad o'r ysbryd glân arnom ni ac ar ein gwlad a gwledydd y byd. I ni yn gweddio bydd i roi ffydd i ni ddisgwyl pethau mawr, i ni cael gweld newid yn dod yn y dyddiau tywyll iawn yma, yn y dyddiau lle mae pobl yn troi at bob math o bethau, ac eto ddim hyd yn oed yn ystyried troi at ti. Ond o Dduw, os yw dysbryd i ar waith, mae'r amhosibl yn gallu digwydd. Felly o Dduw, rho ffydd i ni ddisgwyl ac i alw ac i bledio arna ti ddod lawr ac i weithio yn rymus, ac mae ti fydd yn cael y mawl a'r clod i gyd. Teir felly, diogela bendithion hamser nawr, teir dim plith, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Gydwch ni ganu rhif 205 o llefara a ddyfwyn Iesu mae dy eiriau fel y gwyn, oll yn dwy'n i mewn dangnefedd ac sydd o anfeidro rhin. 205 gen i sefyll i'w chanu. Bydd awyn testyn o'r Efengyl yn ôl Ioan, yr 20fed benod ac adnodau 30 a 31. Ioan penod 20 ac adnod 30 a 31. A llawer hefyd o arwyddion eraill a wnaeth yr Iesu yngwydd ei ddisgyblion, yr rhai nid ydynt yn ysgrifenedig yn y llyfr hwn, eithir y pethau hyn ysgrifennwyd, fel y credwch wi mae yr Iesu yw Crist, mab Duw, ac yn gredu y caffoch fywyd yn ei enw ef. Nawr, mae mor bwysig cofio pam yr ydym yn gwneud rhywbeth. Beth bynnag yw mha bynnag maes i ni, mae e wastad yn help pan ni'n dechrau ar dasg, bod ni'n gwybod beth yw pwrpas y dasg. Fi'n siŵr bod yna sawl person sy'n gweithio mewn gweithle, dwi'n un ohonyn nhw, yn gwrando ar ryw syniadau newydd, ac maen nhw'n dweud, mae rhaid i chi wneud hwn a'r llall sydd yn mynd i gymryd andros o lot o amser i wneud, a dwi'n eistedd yna, ni'n meddwl, pam i ni'n gorfod wneud e? Pwy sydd yn elwa? Beth yw ei bwrpas e?
A dwi dal ddim yn gallu gweld, a felly mae'n anodd mynd ati i wneud y dasg, ond yw e, pan i chi ddim yn deall beth yw'r nod, beth yw'r pwrpas. Yn ein hysgolion ni, mae rhaid i ni ddechrau pob gwers gyda nod. Mae disgwyl ein bod yn gosod ar y bwrdd gwyn bellach, o'n i'n hoffi'r dyddiau pan oedd bwrdd dyd yn ni. Nawr mae'r byrddau gwyn, a nawr mae gennym ni gyfrifiaduron. Ac yn aml iawn dyw'r pethau yna byth yn gweithio, ond ar y top mae rhaid ni ysgrifennu nod y wers. Beth yw pwrpas y wers? A beth sy'n fwy o rwystr yw pan mae rhaid i'r plant ysgrifennu'r nod yn ei llyfrau. Mae hwnna'n amrywio o le i le nawr, ond oedd hwnna'n cymryd hanner awr i gael y plant i ysgrifennu'r nod. Ac yna oedd y wers yn dod i'r ben, ac o'ch chi'n edrych ar llyfrau'r plant, ac o'ch chi'n gweld, da iawn ti wedi ysgrifennu'r dyddiad a'r nod. A ni ddim wedi wneud llawer o'r wers. Felly chi gallu gweld le dwi'n sefyll ar ysgrifennu'r nod y wers lawr. Wedyn, mae pethau wedi datblygu erbyn hyn. Mae rhaid i ni treulio oriau yn ysgrifennu fe ar y cyfrifiadur, argraffu fe mas, torri fe mas, a glido fe mewn i llyfrau nhw, sydd hefyd yn cymryd hanner awr. Ond mae'r syniad, mae rhaid cytuno gyda fe. Mae'r syniad, dwi'n cytuno bod eisiau dweud wrth y plant beth yw nod y wers, dweud wrthyn nhw bod nhw'n ymwybodol, a trwy gydol y wers bod nhw'n gwybod beth yw'r nod, pam i ni wneud y dasg. Neu bod nhw'n deall beth sydd o'n ddisgwyliedig ohonynt. Mae'n dda i'r athro hefyd, ond yw e, sydd yn dysgu'r wers, i wybod am beth dwi'n anelu fan hyn, beth yw'r pwrpas, beth dwi'n disgwyl o'r plant, beth maen nhw wedi ddysgu ar ddiwedd y wers. A chi'n gallu gweld mae yna bwrpas a mae'n llesol i bawb. Wel, mae'r adnod yma yn enghraifft gwych i chi. Nid yw Ioan yn ein gadael yn y niwl o beth sydd yn bwysig i ni glywed na pham. Does dim marc cwestiwn fan hyn, i ni'n deall, i ddweud y gwir, ni'n gwybod hynny trwy gydol yr ysgrythur. Yma nhw wedi deall i, yndo? Yma'r awdurdod, yr awduron dan awdurdod yr ysbryd glân yn dod lawr ar nhw wedi arwen nhw, ond o'n nhw'n gwybod beth o'n nhw'n dweud. O'n nhw'n gwybod beth oedd y pwrpas. Roedd y nod yn anglir iddyn nhw. Mae'n dweud fan hyn, eithir y pethau hyn a ysgrifennwyd, dyna fe i ddechrau, nod, nod. Mae'n glir. Mae'n dweud, eithir y pethau hyn a ysgrifennwyd, fel y credoch mae yr Iesu yw Crist, mab Duw, a chan gredu y caffoch fywyd yn ei enw ef. Wel, mae yna sawl nod, yn does? Y nod o gredu pwy yw'r Iesu, ac yna'r nod o cael bywyd trwy gredu ynddo. Oni ddyle hynny fod yn nod pob un pregeth. Oni dyna beth ddyle fe fod. Oni dyna dyle'r pwrpas fod. Wrth gwrs, ni'n gallu dweud y nod yw i ogoneddu Duw, a ni'n gwybod trwy gwybod pwy yw Iesu Grist a credu ynddo y bydd Duw yn cael ei ogoneddu. Ac felly mae'r nod yn onglir. Ac oni dyna beth ddyle fe fod, i ni wedi crwydro mor bell ond ydyn ni. Fel cenedl. Petai modd cael trosolwg nawr ar bob oedfa sydd wedi digwydd bore yma, pnawn yma ac heno yma, yng Nghymru yn unig. Petai modd i ni ddod at ein gilydd a gweld beth oedd nod y bregeth honno. Sawl un fydde'n dod i'r un nod ag yr efengil Ioan fan hyn. Pryn tybiwn ni, hyd yn oed ymlith eglwysi efengyloedd. Mi fyddech chi'n meddwl, beth oedd y nod? Dwi ddim yn gwybod. Neges i pwy oedd hwnna? A oedd honno'n neges i'r digred, a oedd yn neges i herio yr anghyfreddinwyr i ddod i gredu yn Iesu Grist. Dwi ddim yn siŵr, dwi ddim yn gwybod. A oedd yn heri'r Cristion i fyw i ogoneddu Duw, dwi ddim yn gwybod. Mae eisiau cael yn glir yn does. Os nad yw digwyddiadau bore yma, hanner canllath lawr y lôn yn ddigon i'ch siglo chi, i'ch gwaelodion i'ch trad. I weld faint o filoedd oedd yn rhedeg yng Nghaerdydd bore yma, ar y Sul. Miloedd ar filoedd o bobl yn rhedeg ar y Sul.
Ac yn anwybyddu bod na oedfa mynd mlaen a pregethu gair Duw. Honna ddim yn gwybod. Byddai'r mwyafrif llethol. O'n i'n edrych ar rhai wrth fi trio croesi'r lôn i fynd nôl at y car. Yn edrych arno fi'n gwisgo siwt. Yn meddwl, pwy yw hwn? O, dwi wedi gwisgo lan ar gyfer y ras neu rhywbeth. Sa'n credu bod nhw erioed wedi gweld rwy'n yn gwisgo siwt ar y sil. Ac yn sicr os yn gweld ni'n mynd i gapel, chi'n mynd i gapel, pryn yw'r bobl sydd yn gwybod bod capel yn bodoli heddi. Y nod ddyle fod i bwyntio at Grist ac i esbonio mai trwy Iesu Grist y cawn iachawdwriaeth a bywyd tragwyddol. Ac fe ddyle hyn fod ar flaenau ein meddyliau drwy'r adeg. Dyma be ddyle fod ar ein meddyliau ni drwy'r adeg. Dyma be ddyle chi fod yn gweddio amdano, yno, yn gwrando ac yn gweddio, o Dduw, paid a gadael iddo fe i anghofio'r nod. Ar y cyflwyniad, paid a gadael iddo anghofio'r nod yn y cyflwyniad. Ar y pwynt cyntaf, o Dduw, paid a gadael anghofio'r nod yn y pwynt cyntaf, yn yr ail pwynt ac yn y trydydd pwynt. Ac wrth iddo fe ddod i ddiwedd, gad i bawb wybod beth yw'r nod. Ond nid dyna beth ddyle fe fod? Wel, gadewch i ni weld. Yn gyntaf, felly hoffwn ni edrych ar Iesu yw Crist. Yn ail, bywyd yn ei enw ef ac yn drydydd yn ola fel y credwch. Yn gyntaf Iesu yw Crist. Dyma oedd nod Ioan trwy gydol yr Efengyl. O'r cychwyn hyd y diwedd, wrth iddo ysgrifennu'r Efengyl dan arweiniad ac ysbrydoliaeth yr ysbryd glân. Yr oedd Ioan gyda nod pendant, yr oedd am i'w ddarllenwyr fod yn sicr o'r ffaith yma. Mae Iesu Grist oedd y Meseia. Mae ef oedd y Crist. Mae fe oedd mab Duw. Dyna beth mae eisiau i wneud yn siŵr ohono fe. Dwi ddim eisiau neb i fod yn ansicr o hyn. Mae Iesu oedd y Crist. Dyna beth mae am. Mae mab Duw ydoedd ei fod yn ddwyfol. Doedd e ddim eisiau neb i feddwl fod Iesu yn ddyn da yn unig. Doedd e ddim eisiau neb i feddwl mai jyst arweinwr oedd e, a rhywun oedd yn mynd i helpu yn wleidyddol. Oedd e ddim eisiau hynny ddigwydd. Doedd e ddim eisiau feddwl bod yn rhyw arweinwyr crefyddol arbennig yn broffwyd, hyd yn oed yn broffwyd. Dim ond proffwyd, fel Eseia a Jeremia. Doedd Ioan ddim eisiau hynny. Yr oedd am iddynt wybod, mae mab Duw oedd Iesu Grist. O fe gyfeirio at Grist ar gychwyn yr Efengyl, mae'n dechrau ei Efengyl. Reit ar y dechrau, dwi ddim eisiau neb i anghofio beth yw'r nod. Y 4 adnod gyntaf, gwrandewch gan gofio y gair yw Iesu Grist. Yn y dechreuad yr oedd y gair, a'r gair oedd gyda Duw, a Duw oedd y gair, hwn oedd yn y dechreuad gyda Duw, trwyddo ef, y gwneithbwyd pob peth, ac hebddo ef, ni wneithbwyd dim ar a wneithbwyd. Yno ef yr oedd bywyd, a'r bywyd oedd o leini dynion. Os na unrhyw fa'r cwestiwn fyna, beth yw'r nod? Os unrhyw amheuaeth fyna, mae e wedi sefydlu fe'n glir ac yn gadarn. Iesu Grist yw'r Meseia ac mae bywyd ynddo ef yn unig. Fe yw creawdwr y byd. Does dim dryswch, does dim ansicrwydd. Ac yna, allwn ni ddarllen yr holl Efengyl, ond ewn ni tuag at y benod i ni arni nawr, yr 20fed benod, ac adnod 28. Yn dod at ddiwedd yr Efengyl, ac mae'n ategu'r ffaith unwaith eto, trwy ddyfynu Thomas, adnod 28, a Thomas atebodd ac a ddywedodd wrtho, fy arglwydd am Duw. Mae Ioan am i bawb wybod. Mae Iesu Grist yw Duw. Mae fe oedd mab Duw, ei fod yn ddwyfol, ac am ddatganiad cafwyd gan Thomas, ac mae Ioan yn neud yn siŵr bod e'n rhoi hwnna yn ei Efengyl e. Mae'n dweud i chi'n gwybod beth ddwedodd Thomas am yr Iesu, fe ddwedodd e, fy arglwydd am Duw. Mae e wedi ddeall e, mae Ioan wedi ddeall e. Achos os nid Iesu Grist yw mab Duw,
Os nad yw Iesu Grist yn ddwyfol, yna ofer yw'r cyfan. Gwastraff amser. Pam yn y byd i ni mynd i gapel os mae nid Iesu Grist oedd Duw? Gallen ni fod gyda nhw fyna ar fore braf o sil arall ac yn mynd a gweld nhw ymuno yn y rhedeg os chi'n hoffi rhedeg, neu gwylio a clapio a taro'r clychau wrth i bawb i rhedeg heibio ac i lawenhau gyda'r byd. Gallen ni fod yn neud hynny? Os yw Iesu Grist, os nad yw yn Dduw, beth i ni'n neud mewn capel? Pam i ni'n gwastraffu amser? Ofer byddai'r cyfan. Pam byddwn ni'n dilyn y fath athrawiaeth? Rhyw foesau sy'n eisiau mynd i capel i cael moesau? Dwi'n cofio dweud wrth rhywun, a rhywun dweud wrthai, am i plentyn nhw ac yn dweud, o, mae'n drist iawn, dyw'r plentyn ddim yn dod i capel dim mwy. A nes i ddweud hyn, sa'n bio fe. Pam bydde fe'n dod i'r capel pan dyw e ddim yn clywed yr efengyl? Achos dwedes i, bydd y neges mae mynd i gael yn y capel le mae'n mynd, yw, bydd yn fachgen neis, bydd yn dda, bydd yn foesol, helpa'r tlawd, helpa pobl, helpa dy gymydog, plesia Duw, gwnaed y ore, paid dweud celwydd, paid dweud hyn, paid lladd, a lot o bethau moesol hyfryd yn dwedes i ni'n neud yn yr ysgol. I ni'n dysgu moesau yn yr ysgol. Mae gwleidyddion fod i hybu moesau. Maen nhw fod i. Pam byddech chi'n mynd i gapel, dim ond am hynny. A eistedd lawr ar gadair galed am awr a chwarter, awr a hanner, yn gwrando rhyw bobl yn siarad ac yn treithi, a falle bod chi'n hoffi fe, falle ddim, ond chi'n dweud, pam bydden nhw'n mynd i'r capel? Does dim her yno. Dwi ddim yn synnu fod pobl wedi stopio mynd i capel. Chos pam mae pobl wedi stopio mynd i capel? Does dim efengyl yno. Does dim pwrpas iddo fe. Does dim nod iddo fe. Ond fe ddalen nhw fynd i'r capel, ond sy'r efengyl yn cael ei ffregethu yno. I ni'n gweddio am ddwrnod y gwelwn i'r capel i'n ail agor, ond yn gweddio fydd y pulpit yn le mae pobl yn pregethu gair Duw. Achos os mae Iesu Grist yw mab Duw, mae yna bwrpas. Os dyn yn unig ydoedd, yna gall unrhyw un ddod â chynnig syniadau am fywyd, am foesau ac am ddisgwyliadau ohonom. All unrhyw un wneud lan rhyw rhestr o reolau. Ond pa awdurdod fyddai ganddynt i roi unrhyw ddisgwyl ar unrhyw un? Ond yr hyn a wyddwn ni fan hyn, heb amheuaeth, dyma beth sydd yn rhyfedd, mae yna rai yn gwrthwynebu. Dyma'r broblem sydd gyda ni heddi. Mae yna rai sydd wedi dros y blynyddoedd yn dod i oedfan fel hon ac yn gwrthwynebu bod ni'n dweud hyn. Y mae hyn yn air Duw, y mae hyn yn ofynol, dyma mae gair Duw yn dweud a rhoi disgwyliadau ar y digred a'r credinwyr. I ni'n dweud y mae gair Duw yn dweud yn blwmp ac yn blaen sut y dylsem fyw. Ond dyn nhw ddim yn licio fe. Dyn nhw ddim yn licio neb i ddweud wrthyn nhw sut i fyw. Dyna'r byd i ni'n byw yn ddi. Dyna'r byd, os i ni'n mentro dweud wrthyn nhw fod nhw'n anghywir yn cynnal ras ar ddydd Sul, byddwn nhw'n edrych yn ni, pa hawl sydd gen ti ddweud hynny? Wel, ddwedai wrthych chi pa hawl sydd gen i, fe ddywedodd Duw. Mae Duw wedi dweud cadwed y Sabath yn sanctaidd ac yn bir. Ond eto i gyd ni'n gweld yr holl fyd yn codi dorn lan at Duw ac yn rhedeg ar y Sul ac yn dweud, sa'n ni'n mynd i gadw'r Sul? Dwi wedi clywed am rhai capeli sydd yn dweud, ewch i gefnogi nhw, ewch i gefnogi eich brodyr a chwiorydd chi ar y Sul. Capel, hyd yn oed sydd yn honni fod yn efengylaeth, yn honi'r fath beth. Does dim syndod bod barn ar y wlad yma. Mae Duw wedi dweud yn glir beth yw ei ddisgwyliadau fe. Ond hyn ni'n gwybod heb amheuaeth, Iesu Grist oedd yr un yr oeddent wedi dod, wedi bod yn aros amdano. Ac mae Ioan, mae am iddyn nhw wybod hynny. Dyna'r nod. Ers y cychwyn a ddawyd yn yr Hen Testament, y byddai Duw yn anfon ei fab, y byddai'n dod i wared ei bobl o'i pechodau. A mi fyddai hwn yn darparu achubiaeth a chawdwriaeth, achubiaeth yr enaid o bwer ac ganlyniad pechod. O fe roddodd Ioan yn ei efengyl ddetholiad o arwyddion
A roddodd yr Iesu tra'r y ddaear, a oedd yn profi pwy ydoedd. Dyna beth yw'r Efengyl Ioan. Mae Ioan yn adrodd cyfres o ddigwyddiadau ac o wirthiau a thrawiau sydd yn profi mae Iesu Grist yw mab Duw. Gafwyd adroddiadau eraill gan yr Efengylwyr eraill. Ac fe gafodd Ioan weld a phrofi pethau nad sydd wedi cael ei recordio. Ond fe ddewisodd Ioan ddetholiad a fyddai'n dyrchafu'r ffaith mae'r Iesu oedd y Meseia ac mae trwyddo ef yn unig ceir iachawdwriaeth ac ceir bywyd tragwyddol. Pan ni'n meddwl am y gwirthiau a wnaeth yr Iesu, pob un yn ategu'r ffaith mae mab Duw ydoedd. Allwch chi gredu mewn colegau diwynyddol bod nhw'n trio dadbrofi mae nid gwirth ydoedd. Dwi wedi cael fy nysgu mewn gwersi am borthu'r 5,000 mae'r wirthoedd dysgu bobl i rannu. Am ryfig. Does dim cyfeiriad yno o gwbl i hynny. Y cyfeiriad yn y porthu'r 5,000 yw i'r Iesu i wneud yn wirthiol allan o ychydig digon i fwydo miloedd o bobl a cael dros ben hefyd. Dyna chi wirth. Be mae hwnna'n dweud wrthych chi? Mae'n dweud wrthych chi un peth, mab Duw yw hwn. Mae'n dweud wrthych chi mae'r Meseia yw hwn. Y gwirthiau o iachau amryw gleifion. Ond ydyn nhw gyd yn pwyntio at un peth. Ond yna'n sicr yr atgyfodiad. Ond ydy hwnna'n gadarnhad o'r cyfan y wirth o'r atgyfodiad. Hyn yn ben ar bob arwydd. Yn sicr hwn oedd yr un y proffwydwyd amdano. Hwn oedd yr un oedd yn darparu'r cyfan. Oedd yn angenreidiol i'r enaid. Byddai'r disgyblion wedi gweld llawer o arwyddion. Rhai na recordiwyd, ond yr oedd rheina hefyd yn paratoi'r disgyblion i fod yn dystion. Tystio i'r ffaith i'r Iesu gyflawni'r proffwydoliaethau amdano. Y byddant yn gallu tystio yn effeithiol, yn gadarn, heb amheuaeth. Ond nid dyna sydd angen. Pan i chi'n sôn am eich nod, mae rhaid i'r nod fod yn glir. Ond hefyd, pan i fod yn dystion, mae angen awdurdod yn does. Ac onid oes na awdurdod pan mae'r arglwydd wedi dod at datgelu ei hun. Pan i ni'n gallu dweud fel hyn, dywed gair Duw. A dyna beth mae Ioan yn ei wneud fan hyn. Mae'n dweud, mae'r adroddiadau yma yn yr Efengyl i gyd yn pwyntio at un ffaith. Mae mor bwysig i chi ddeall hyn. Peidiwch a meddwl mae unrhyw un yw'r Iesu. Peidiwch a meddwl mae proffwyd yn unig oedd e. Mae un o'r Iddewon enwog oedd e. Oedd wedi codi fod yn arweinydd na. Sylweddolwch, hwn yw y Meseia. Hwn yw mab Duw. Ac yn gallu profi'r ffaith trwy'r gwirthiau a wnaeth e. Ac yna i ddatgyfodi ar y trydydd dydd. Wel am ddatganiad, Iesu yw Crist. Wel, gadewch i ni symud ymlaen yn ail. Bywyd yn ei enw, adnod 31 eto. Eithir y pethau hyn a ysgrifennwyd. Mae'n dweud pam yn ysgrifennu fe. Fel y credwch wi, mae'r Iesu yw Crist, mab Duw, a chan gredu y caffoch fywyd yn ei enw ef. Does dim byd fod pwysig na. Dim byd sydd yn bwysicach na bywyd. O mae bywyd yn werthfawr ond yw e. Am rodd yw bywyd. Bywyd lle gallwn fwynhau cwmniaeth eraill. I ni'n gallu mwynhau'r greadigaeth. Ond pan daw bywyd i ben, mae e'n beth mawr. Mae e'n anferth ond yw e. Mae'r fath dristwch pan ddaw bywyd i ben. Dwi ddim yn deall yr oes fodern yma. Mynnu trwy'r amser pan yn dod at gyfnodau fel hyn o dweud beth am i ni cael dathliad yn lle angladd. Dathliad o fywyd. Ac eto i gyd, mae rhaid i fi ddweud, dwi ddim wedi bod mewn un angladd dwi'n dathlu. Dim hyd yn oed fel Cristion yn gwybod fod yr un sydd wedi'n gadael ni yn y nefoedd. Ond mae'r tristwch yn anferthol.
Ac I redeg I ffwrdd o hynny, mae e'n ofnadw o beth yn diwe. Mae e'n afiach o beth, mae e'n ofnadw, mae'r boen, mae'r golled, mae'r atgof, mae'r hiraeth. Mae marwolaeth yn derfynol ond diwe, mae e'n rhywbeth ofnadw. Allai ddim meddwl am dim I gwaith na marwolaeth. Pan chi'n clywed ar y newyddion bod pobl wedi mewn yn damwain a bod nhw wedi marw a chi jyst yn meddwl am y teuluoedd hynny yn byw gweddill I bywydau nhw heb I hanwyliaid. Mae'n beth erchyll. Mae'n beth ofnadw. Dyma be mae pechod wedi peri, mae wedi dod â marwolaeth i'r byd. Ond mae bywyd mae mor hyfryd, ond diwe? Os ni'n gallu dweud hyn am fywyd deiarol sydd yn dymhorol a dros dro. Ac ar y gorau erbyn hyn, ychydig dros 100 o flynyddoedd ar y gorau, y cawni ar y ddeiar. Ac mae reina'n hedfan. Ond ydyn nhw'n hedfan? Maen nhw'n mynd mor gloi. Ond cymaint mwy pwysig hyd yn oed na bywyd corfforol a deiarol, gymaint mwy pwysig yw bywyd ysbrydol a thragwyddol. Mor bwysig ac hyfryd yw bywyd corfforol a deiarol. Ond yn bwysicach oll yw'r un ysbrydol a thragwyddol. Mae bywyd corfforol ar y mwyaf canrif, 100 o flynyddoedd. Ond dyw hwnna'n ddim byd I gymharu â thragwyddoldeb. Ac felly, onid yw lot fwy pwysig I ni wneud yn siŵr ein bod ni'n iach yn ysbrydol ac yn dragwyddol nag yw ein bod ni'n iach am y cyfnod byr I ni ar y ddeiar. Wrth gwrs, I ni eisiau bod yn iach ar y ddeiar. Ond mae pobl yn trio I gorau I fita'n iawn, I gael bod yn ffit I redeg ras. Ond heb ystyried tragwyddoldeb. Dyw canrif yn ddim byd I gymharu â thragwyddoldeb. Ac felly mae Ioan, hyd yn oed o fewn yr un adnod yma, yn atgoffa'i hunan o'r nod. Mae e'n sylweddoli mae bywyd yn bwysig ac mwyn cael bywyd tragwyddol sydd yn ddiddiwedd, bywyd sydd yn para hyd byth, lle nad oes terfyn, mwyn cael bywyd tragwyddol, lle nad oes marwolaeth mwyach, lle nad oes dagrau mwyach, lle na cheir siomedigaethau, fi dim brwydr a phechod, a fi dim gwahanu o anwyliaid. Rhaid cael bywyd ysbrydol, mwyn cael bywyd tragwyddol. Ond fe wybu Ioan, i'r sawl oedd o'i flaen a'r sawl byddai yn darllen yr Efengil ymhen blynyddoedd nad oeddent yn berchen ar y bywyd ysbrydol a fyddai'n arwain at fywyd tragwyddol. Ac fe fyddai'n gwybod hefyd, mi fyddai Ioan yn gwybod, mi fyddai'n anobaith yn eu cylonau nhw. Mi fyddai Ioan yn gwybod mae meirw oeddent, ei bod yn bodoli'n gorfforol, yn anadlu ac yn siarad, eto I gyd marw oeddent I ryfeddodau'r Efengil, nid oeddent yn byw I ogoneddu Duw, na'i fwynhau e chwaith. A dyna yw'r rheswm yn creuwyd ni. Ac felly bod bywyd ac anadl ynddynt, yr hyn sydd yn wir I ddweud am y mwyafrif, I ni'n gweld o'n cwmpas mae bodoli yn unig ydynt. A mae Ioan yn gwybod hyn. Mae'n gwybod mae bodoli yw e. Mynd o bleser I bleser. Mynd o ddydd I ddydd. Croesi bysedd y bydd popeth yn iawn yn y pen draw. Os na fydd a'n lwcus ac anobaith fydd yn llenwi I cylonau. Ond fe ddywed Ioan, daeth Iesu Grist, fe ddaeth y Meseia, fe ddaeth Mab Duw i'r pwrpas o roi bywyd I chi. Dyna be mae Ioan am iddyn nhw I ddeall. Mae am iddyn nhw I weld nad oes ganddynt fywyd bod nhw'n farw, bodoli ydynt, ond mae am iddyn nhw wybod, mae na fywyd, fe allwch chi fyw yn yr ystyr cywir y gair i'r pwrpas eich creuwyd chi. Gai ofyn I chi, ydych chi yn ymwybodol mae bodoli yn unig oeddech chi ar un adeg? Neu bod na rai sydd yn gwrando, mae bodoli. Falle bod na rhywun sydd yn gwrando, mae dyna yw eu problem nhw nawr. Bod nhw'n teimlo, bod nhw'n deffro yn y bore,
a bodoli tan y nos. A bod nhw'n mynd i gysgu yn y nos, ac os yn deffro yn ganol y nos, mae bodoli yw mwyn mynd nôl i gysgu a deffro yn y bore a dechrau to. Gai ofyn ydych chi'n ymwybodol o wacter y byd. Nad yw'r byd yn gallu gwir fodloni chi. Dwi'n meddwl am y ras gan bod e heddi. Fydd y rai wedi wneud y ras mewn rhyw amser wych. Ond be fydd yn digwydd tybio ni? Dwi'n gwybod be fydden nhw'n wneud. Os maen nhw wedi rhedeg mewn rhyw amser anhygol. Fydd na rhywbeth ynddyn nhw. Fydd yn peri iddyn nhw feddwl, beth os na i wneud e eto, wneud e'n gynt. A rhai sydd yn arbennig o dda ddim yn gallu bodloni ar hynny. Maen nhw'n meddwl, beth os na i wneud e gyda sach ar fy nghefn a phwysau. Ac wedyn fyddai'n dweud wrth bobl, nes i'r hanner marathon neu'r marathon cyfan, a nes i fe mewn awr a beth bynnag neu 2 awr, ac yna fe nes i fe gyda pwysau ar fy nghefn, edrychwch pa mor dda dwi, ac yna bod nhw'n fodlon hynny. Ac chi'n beth mae'n wneud? Maen nhw'n mynd i'r Sahara, a maen nhw'n rhedeg marathon ar ôl marathon dros 5 diwrnod yn y Sahara. Ac ar ôl nhw'n wneud hynny, be maen nhw'n teimlo? Rhaid iddyn nhw'n wneud rhywbeth arall falle. Chos dwi ddim yn bodloni nag yw. Dwi ddim yn bodloni. Mae rhaid cael rhywbeth. Rhaid cael cydnabyddiaeth. Rhaid cael clod. Ac yna fe ddod i ddiwedd i bywyd ac yn meddwl beth yw pwrpas y cyfan, a bydd nhw'n gweld doedd dim nod i'w bywydau nhw. Doedd dim pwrpas i'w bywydau nhw. Dy'r pethau yma ddim yn bodloni. Ond mae Ioan yn dweud, gwrandewch, mae modd cael bywyd, mae modd eich bywhau, dyma yw gwaith yr arglwydd, does dim modd i chi fywhau eich hun. Rhaid, mae anadl oddi fri ydyw, a dyna wna trwy nerth yr ysbryd glân, dyna dath Iesu Grist, dyma'r pwrpas y dath Grist, i roi bywyd i chi, a thrwy ei enw ef y cawn fywyd, trwy ei berson ef, yr hyn oll a wnaeth ef drosom. Dyna'r pwrpas y dath e i'r byd. Oherwydd ein pechod, i ni'n farw yn ysbrydol, ac felly hefyd byddwn yn farw yn dragwyddol. A does dim byd gallwn ni wneud yn iawn am ein camwedd. Mae Duw wedi dramgwyddo. Ond dyma be mae Ioan am i ni sylweddoli. Trefnwyd ffordd gan y diwdod. Anfonwyd Iesu Grist. Anfonwyd ef i fodloni holl ofynion y tad. Dyma oedd y trefn, dyma oedd y cytundeb cyn i'r byd cael ei greu. A byddai'r Iesu yn dod ac yn bodloni popeth yr oedd Duw yn ei ddisgwyl. Yr oedd rhai cael perfeithrwydd, ac felly by'r Iesu fyw bywyd perffaith. Daeth Iesu Grist i'n cynrychioli ni. Bydd rhaid cael cosb. Ond fe ath Iesu Grist i'r groes ac fe gosbwyd ef yn ein lle. Dyma i chi emyn, caid trefn i faddau pechod sut yn yr iawn. Yn yr Iesu, yn y farwolaeth ddirprwyol, yn y farwolaeth ar y groes, yn yr iawn. Caid trefn, dyma be mae'n dweud, dyma'r nod. Caid trefn i faddau pechod yn yr iawn. Mae iachawdwriaeth barod yn yr iawn. Mae'r ddeddf o dan ei choron. Cyfiawnder yn dweud digon, a'r tad yn gweiddi bodlon yn yr iawn. A diolch byth, medd Seion, am yr iawn. O, fe wnaeth yn iawn am ein camweddau ni. Fe dalodd pris am ein methiannau ni, am ein pechodau ni. Fe aeth fel oen i'r lladdfa. Fe roddodd ei fywyd ein mwyn ni yn ein lle ni. Cosbwyd ef yn ein lle ni. Ef sydd wedi agor y ffordd i ni gael bywyd. Trwy waith ef, darparwyd y cyfan. Dyna'r nod. Yma na fywyd yn yr Iesu. Does dim enw arall sydd yn gallu rhoi bywyd ysbrydol na tragwyddol i ni. Does dim crefydd arall, dim athroniaeth arall. Dyma'r unig un, a dyma be mae Ioan am i ni ddeall. Dyma'r neges tro ar ôl tro. Dyna be ni'n trio pregethu, sil ar ôl sil, ac yn gweddio na fydd na sil, lle na fydd hynny'n digwydd.
Beth i ni am I bobl I wybod, os dim ond oed fa pnawn, fydd ni'n gweddio rhyw ddiwrnod, fydd na fwy o Gymru'n dod, ac yn trafferthu ddod i'r tir arglwydd, ac I gefnogi pregethu Gaerdyw. Ac yna fyddwn ni'n gallu cael 2 oedfa, 3 oedfa yn pregethu Gaerdyw. A be fydd y nod pryd hynny? Gadewch I ni weddio, mae Iesu Grist ac wedi groesoelio ar y groes yn ein lle ni, ac mae bywyd i'w gael trwyddo yn unig. Dyna yw'r nod. Dyna'n gweddi ni, dyna beth I ni am. Dyn ni'n eisiau pregethu dim byd arall. Dyna beth oedd Ioan yn dyheu amdano. O, deallwch beth yw'r pwrpas. Deallwch y nod. Mae'n rhaid I chi cael bywyd, a dim ond trwy Iesu Grist y cewch chi hynny. Yna'n olaf yn drydydd, fel y credoch eithir y pethau hyn a sgrifennwyd. Fel y credoch chwi, mae'r Iesu yw'r Crist, mab Duw, a chan gredu y caffoch fywyd yn ei enw ef. Am ras. Mae'r cyfan yn ras, ond yw e? Gras yw'r efengil. Nid, sylwch, nid yw Ioan. Na holl ysgrythyr yn dweud hyn, mwyn cael bywyd tragwyddol, rhaid I chi fod yn dda. Dwi ddim yn dweud hynny. Nid yw Ioan na'r Beibl yn dweud mwyn cael bywyd tragwyddol, rhaid I chi fynd i'r capel. Dwi ddim yn dweud hynny. Wrth gwrs, mae'r Cristion am fod yn y capel. Wrth gwrs, mae'r Cristion am fod yn dda, ond nid yw mynd i'r capel yn achub neb, nid yw bod yn dda yn achub neb. Nid yw Ioan na'r Beibl yn dweud, mwyn cael bywyd tragwyddol, rhaid I chi roed I elusennau. Wrth gwrs, dylse fod baich gyda ni am anghenion pawb. Ond nid dyna sydd yn achub. Na, mae Ioan yn dweud, fel y dywed Gaerdyw o'r cychwyn hyd y diwedd, I gael bywyd ysbrydol, I gael bywyd tragwyddol, gwaith Duw yw'r cyfan. Ond y cawn hyn trwy gredu, trwy ffydd, ond hefyd sylwch hyn, sydd hefyd yn waith dwyfol. Crist sydd yn achub, fe sydd I talu'r pris, fe sydd I cyflawni'r gyfraith yn ein lle ni, fe sydd yn darparu clogi'n cyfiawnder I ni, fe sydd yn ein golchi ni yn ei waed ei hun, fe sydd I cael ei gosbi yn ein lle ni, fe sydd wedi atgyfodi ar y trydydd dydd, fe sydd I wneud y cyfan, ac yna, be sydd rhaid I ni wneud credu, ond fedrwn ni ddim credu, be sy'n digwydd? Fe sy'n rhoi ffydd I ni credu, mae'r cyfan o ras, ond mae dal rhaid I chi credu. Ephesiau 2:8 cynnes trwy ras yr ydych yn gadwedig trwy ffydd, a hynny nid ohonoch eich hunain rhodd Duw ydyw. Dwi ddim yn gwybod o ble mae rhai capeli yn cael ei athrawiaeth nhw. Gallwch chi ddim cael e'n fwy clir na hyn. Rhodd yw e, mae'n wyrth. Gwyrth yw iachawdwriaeth. Dyw e ddim yn fi yn penderfynu, dyw e ddim yn fi yn trio bod yn well ac yn dda, mae'r cyfan wedi wneud yn fy lle fi, fy mwyn I. Ond mae rhaid I fi gredu, mae rhaid I fi dal pwyso ac ymddiried yn llwyr. Credu a phwyso ac ymddiried ar Grist, ar ei berson ac ar ei waith, ar ei fywyd perffaith, ar ei farwolaeth dirprwyol yn ein lle. Gwrandewch ar yr adnodau yma. Un o'r adnodau fwyaf enwog, Ioan 3:16, ond dwi'n mynd I ddarllen 17 ac 18 hefyd. Canis felly y caro Duw y byd, fel yr hoddodd fe ei unig anedig fab, fel na choller, pwy bynnag a beth, a gredo ynddo ond caffael ohono fywyd tragwyddol, o blegyd, ni ddanfono Duw ei fab i'r byd I ddamnio'r byd, ond fel yr achubyd y byd trwyddo Yr hwn sydd yn credu ynddo ni ddemnir, eithir yr hwn nid yw yn credu, a ddamniwyd eisoes, oherwydd na chredodd yn enw unig anedig fab Duw.
Wel, am galondid ac am rybydd I gloi. Calondid I ddod at Grist, a chredu, a phwyso eich enaid ynddo ef yn llwyr. I ddod yn waglaw at droed y groes. Dyna beth mae Ioan am I chi wneud. Dewch at droed y groes. A sylwch ar hyn mae'r Iesu wedi wneud y cyfan yn eich lle chi. Sdim angen I chi wneud dim. Ac wrth ddod fe fi na wyrth arall yn digwydd. Mae'r Iesu'n barod wedi ennill iachawdwriaeth. Mae'n barod wedi talu'r pris. Ond wrth I chi ddod a droed y groes, fe roedd a ffydd I chi ymddiried, a fydd y baich yn syrthio, a fydd eich enaid yn llawenhau, ac yn pwyso ar Grist am fywyd tragwyddol. Dyna be fydd yn digwydd. Mae'r wyrth yn digwydd. Mae e dal I ddigwydd. Ond I chi goffod dod yn waglaw, heb geisio cyfiawnhau eich hun, a chyffesu eich pechod, a phwyso ar y ffaith I'r Iesu wneud y cyfan yn eich lle. Ond am rybydd, yr hwn sydd yn credu yn dod ni ddefnydd eithir yr hwn nid yw yn credu a ddamniwyd eisoes. Pam? Oherwydd na chredodd yn enw unig anedig fab Duw. Dyna'r nod, ac maen nhw wedi gwrthod y nod. Mae'r byd wedi creu nod arall, I ogoneddu fi fy hun ac I fwynhau fi fy hun. Ond nid yna nod y byd. Sneb yn dweud wrtha I beth I wneud. Yn awr, hen deulu'r gollfarn llawen hawn. Ond nid yna lle'r Cristion. Mae'n cymorth ar un cadarn llawen hawn. Mae galwad heddiw ato a bythol fywyd ynddo, ni chollir neb agredo llawen hawn, gan lwyr ymroddi iddo llawen hawn. Ond nid yw'r emynau yma yn ddisgrifiad gwych o'r Efengil. Ond nid yw'n cyd-fynd gyda Ioan, ond nid yw Ioan yn cyd-fynd. Wrth gwrs, mae Ioan siŵr o fod yn gwybod yr emyn yma'n barod. Mae wedi glywed e'n rhagwyddoldeb, ond yw e? Ac mae'n dweud, I chi wedi taro'r hoelen ar ei ffen, ac yn siŵr yn llawenhau pan yn clywed yr iaith Gymraeg yn cael ei chanu, a nid yn canu yn y tafarnau, ond yn canu yn y capeli. Be maen nhw'n canu? Dwi wedi cael bywyd, a mae Ioan yn meddwl, chi wedi deall y nod fod bywyd yn Iesu Grist. O, mae yna alwad heddiw ato, a bythol fywyd ynddo. Ni chollir neb agredo llawen hawn. Ac yna'r darn bach olaf yma. Ond nid yw'r darn bach olaf yn profi bod gwir iachawdwriaeth wedi digwydd gan lwyr ymroddi iddo llawen hawn. Dyna be welwn ni. Dyna falle be ni ddim wedi weld yn yr blynyddoedd diwetha, sydd efallai yn peri ofn a thristwch I feddwl beth yw'r proffes sydd yn digwydd heddi. Pa nad oes na ymwahaniad, pa nad oes na sel, pa nad oes na gariad. Nid yma'r Efengil mae Ioan yn sôn amdano, Pentecelyn. Maen nhw'n dweud, os I chi wedi gweld eich pechod, os I chi wedi gweld eich heiddiant, os I chi wedi gweld mawredd Crist ar y groes, a'i fod ef trwy ras yn eich maddau chi, yn eich golchi chi, ac yn rhoi bywyd ysbrydol I chi a thragwyddol, yna beth yw'r unig canlyniad gall fod yw hyn. Gan lwyr ymroddi iddo llawen hawn. O, na byddwn ni'n cael gweld y nod yr oedd gan Ioan yn cael ei wireddu unwaith eto yn y dyddiau yma. Fe cael weld pobl yn dod o dywyllwch I oleuni. Eithir y pethau hyn a ysgrifennwyd fel y credoch wi. Mae'r Iesu yw Crist, mab Duw, a chan gredu y caffoch fywyd yn ei enw ef. Gadewch I ni weddio. O Dduw, I ni yn diolch I ti am yr arglwydd Iesu Grist. Yn diolch mai y Meseia mab Duw, yr un anfones ti lawr i'r byd yma, I dalu'r pris am ein hiachawdwriaeth ni. O Dduw, I ni yn diolch bod bywyd ynddo ef. Tyrd gweithio, gad I lawer brofi
Yr arweiniad hynny at droed y groes, a lle gallan derbyn yr hodd o ffydd i bwyso ac ymddiried yn llwyr yn heiddiannau yr arglwydd Iesu Grist. Terd, gweithio ni'n plith, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant i'n arglwydd Iesu Grist. Amen. Gadewch i ni orffen trwy ganu'r emyn rhif 525, 5 o'th flaen o ddiw rwy'n dyfod gan sefyll o hir bell, pechadur yw fy enw, ni feddaf enw gwell. 525 gewn ni sefyll i'w chanu. A nawr bydd wedi ras i'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd lan fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.